Rat ga shaga la ai, rat poi nawku lamang ni sha sa wa na rai sai law. Shawng nnan e, hpung up sara hte ma ni shang wa na re ai. Dai ngu ai hpang, hpung up sara wan shadaw shachyi ya ai nhtoi shahtoi ya na rai nga law. Dai garai n du hpang shi yang, shawng nnan, la nnan wa, shara la ya na hpe saw chye. Hpung up sara hte ma ni hkrum tut na shara la wa na re. Ndai ten hta gaw, dai ni na ningning nan rai nga ai, shi Hpai Ja Lu hte e mayu n-gun na shang wa na ten re ai. Dai re majaw, anhte hkungga la ai hte yawng rat tsap ai ni, gawgau la ga law. Ngai kahpu kawa, Hpungtau Kauri Lahpai Jawa Zau kaw nna, anhte a kanau kasha Lahpai Janu hpe, anhte a dam a salang Lamai Brang Nan hte, dai ni du sa ai mayu dam a shawa masha man e, ngwipyaw ai Hkristan dinghku de ya na matu, hpung wa lata hta ap ya nngai law. Anhte shawa yawng du ga. Lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da ai gaw hte, masha gaw n jahka kau u ga, akyu hpyi ga law. Tsawra myit na Madu Yehowa, Wa Karai Kasang e, dai ni nhtoi kaja myit kaja, Karai Wa hpan da ya ai nhtoi ningnan hta, anhte Karai a chyeju shinggyim nhku hta rau hkra nga lu ai hte hpun tsun lu ai majaw, Karai a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni anhte tsawra ai shadang sha, Lamai Brang Nan hte shi sha Lahpai Janu yan na, hkungran ga shaga da ai hpawng hta, anhte lahkawng maga de na mayu dam a ni hte, making jinghku ni yawng hkra hte hte, Karai a ningsang nbang hpe gun hpai nga ai shangun nchyang ni rau sha hpawng de let, Madu a man e sa sha nga ga ai law. Anhte a ra rawng lawm ya shinggyit ai mara hpe Karai Wa rawt hkoi nseng kau ya nga mi. Dai ni Karai a mat masha a man e, hkungran ga shaga da ai ndai nawku hpawng lamang hpang wa ai kaw na mung re ai aten du hkra, Karai Wa a chyoi pra ai Wenyi hpe hpri let na gaw ya nga mi law. Yesu Hkristu a mying ningsang hta, lamang mahkyen, hkying jan myit masin hkumhkrang mahkra hte hpe akyu hpyi ap da ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte ni rau sha, program hta e ga bang da ai maren, hkawn htingbu 365 hpe jawm shakawn ga law. Hkungran ga shaga da lu na matu, anhte tsawra hkungga ai, Wunpawng Hkristan nawku hpung a hpung up sara rai nga ai, Reverend Wunawng Nawng Mai a lata de ni aten hpe ap ya nngai law. Dai ni, Lamai Brang Nan hte Lahpai Janu yan a ga shaga la ai hkungran poi hta sa du ai shawa masha yawng hpe, kabu gara hkap tau la ga ai. Hkristan dinghku de re majaw, Hkristan hpung masha ni rau sa du nna, ndai Hkristan dinghku nnan ngwipyaw hkam kaja hte, hkum tsup ai hku sak hkrung lu na matu, dai ni kaw na anhte sa du ni yawng, akyu jawm hpyi ya na rai ahkyak nga ai, ngu mungga saw mayu ai. Lamai Brang Nan hpe chye ai ni nga ai zawn, Lahpai Janu maga hku nna sha chye ai ni lawm na re, ya, dai ni kaw nna gaw, shan lahkawng tsaw ai ra ai nga hte maren, anhte htung hking nga ai hte maren mayu dam a lam mung, atsawm sha jahkrup la lu sai, dai hpang ya, Karai man e hkungran ga shaga hkam la na matu mung, jin jin rai saga ai. Ngai Wunpawng Hkristan nawku hpung a hpung magam gun, hpung up lit lu ai hte maren, Karai Kasang jaw ai ahkaw ahkang hte, shan a Hkristan dinghku hpe ta matut hkungran ya na rai nngai. Hkungran ai lam garai n hpang yang, Ndai yan a lam, anhte hta grau chye ni lama lawm nna, e, dai ni na hkungran poi gaw garai n mai na re. N chyit n ngut ai magam bungli ni law law naw nga ai, nga lama hkum pat mayu ai nga yang, ndai ten e hkum pat mai ai, hkum pat mayu ai masha nga yang, nta sharawt ai, naw hkum pat mai ai hku re, hkum pat mayu ai masha nga ai kun? Ndai hkungran poi hpe hkum pat mayu ai masha naw nga ai kun? Hkum pat mayu ai masha nga kun? N nga sai, nga majaw, dai ni ndai ten kaw na anhte a Karai Kasang lajang ai chyoi pra ai hkungran poi lama hpang wa na myit shajin saga. Anhte Hkristan dinghku de sai ni mung lawm ai majaw, anhte a Hkristan dinghku hkrun lam hpe lata da ai Chyum laika gaw, bai myit yu nna n-gun nnan bai lu u ga, dinghku garai n de ni mung lawm na re, dinghku de na hkyen nga ni mung lawm na re, Chyum laika hpe madat yu nna n-gun la let, tinang galaw ra magam bungli hpe Karai Kasang hte rau kabu gara galaw lu na matu yaw shada ai, dai majaw ndai aten e lata da Chyum laika hti na re. Ga shaka dingsa kaw na langai mi n ta ai, ngu jang ga shaka ningnan kaw na langai mi n ta ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2, kaji 18 hte 24 hti na. Yehowa Karai Kasang gaw, dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, shi hte ram ai n-rum n-tau shi a matu ngai galaw na we ai, nga ai. Dai re ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte manoi nga na rai nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai.